বছরনি ani জীবনও ফেসবুক লাইভে ফাইজাতো ani bumong kay dana tripra ani nogongka dumasara yang tini Facebook live faimani ongka kaisa nogba kok share khaina bai ma faimani se ang to tabung nogoni nakhulmani ek saptah ongka thanai budbar nakhulmani tini mongolbar ongka saptah kaisa ongka saptah kaisa na hisidi are ekdinni bagai saptah kaisa purano ongka hindi gay o bisingo ang nakhulmani bisingo ano ba thudi thika thari thangka gam doi hamya doi obolai naitu boise nani hinya ani nogoni borok ani basai ani chala bo naitu khamane bo naitu bo ano bo saka ano oino chala bai tikhali thango hini gay oino chala bai tikhali thango hini to bo ekite sanani kono dorkar nai ekho village sagang binburi thiri thika ba thari thangka botak bojar gam dei hamya dei obo sagang nai tugadi bo ekhorese kongno sadi je kono kongno nungya sia badebe kongno samane hamya je kono borok gay botagano Facebook chala tikhalka oino chala bai basa masa tongo basana kalangoi chala no kalangoi oino chala bai tikhal thangka hini boano Facebook upload khairogo je nungnai borok boba contact khaidi o nungoi saman kahinkai 5000 inam rone cash optike bo Facebook upload khairogo gay oboni bisingo bo o je upload khainai borok obo kaisa borok ya o BPM no ani bo salano kalayo bo bini to kono kam sam to koroi bo to khali borong baike nosto khaimano borongni family ta problem chole tong borok sob video hamya upload khai oboni bagai obono cheresta khai nai tu boibo bo je khai pong borong no tola sigabenani borong ta khai hamya khaimano obo mama bini to ar kam sam kono koroi hijara charok boya birok boya bo bini bumo ka happy lal tripura asal aro Facebook kai khasuk tripura dehi ta jani hindoja boano obo haiki tabo bini account hoite joto obo upload rontongo imo hai borok bumung bo basa kalangoi chala kalangoi nogon naklai chala tikhali thangka bo bai bono je nungui tongnai borok no bo bai contact khaidi 5000 inam ronai obo haiki bo suyoi upload khairogo ano ari hepila nung kaisa koglai nung sina thandi ang chala de tikhalka chala de tikhalya botani bai nogoni naklai thangka tani nogoni naklai thanya nung obo sia nungya bade andu pandu nung borokni live bo habe kok sananto nini kono dorkar korei charai nung ta bayang matra ang bai kaisa nung makhang nungjak di ai kusi non ang ta halkhaine nung obo sina nung makhang si mise nungjak di ang bai nung jodi je hijara hingka nung nungjak di ang bai nung ang chala de tikhal khalya nung obo baiki silangba ang thiri thika thari thangka gam dei hamya dei chala de tikhalya nung obo baiki si nung obo sia nungya bade nung andu pandu borok no optike nung sui upload khairona na nung sagang mo kaisa optike kaisa burini video no upload khairo goi nung tago nini cash chole tongo obo jotto borok siyo nung tago oboni cash payako nini nung takai direct bolai nono simple cha cash herogo kintu anglai nono mankhai nung ar kathang basiya bai obo kaisi nonang tak Facebook hoite nung domki phungrogo hindi nung je phungrogo hindi ang nono mungsa jaktai bong je nonang kibu kiria labla je nung hai hijera borong nang ai thami mosole dekhe mosole parmo nung ekmatra makhang si misi nung jakdiya bai nung jodi se chala hinkai nung nono ai kona hijera pura ti khairona nung borok nung sia nungya bade nung borong family habine kok sana nangya dile oro nung sakang singadi sigadi borok ba ta ontong ya ekore se nung opong sadi ginung sia nungya bade baikhe nung ang chala tikhale nung obo video photo upload khairona nang ba nung ang thiri thika thari thangka ba nogon borok se an tak sia nung baikhe ang chala tikhale si nung upload khairona nong khandan dongni kam je obo sindi chole nong khandan hingjago কিন্তু নং খান্দান অবদে করে কিন্তু নং কাইসা আনি বাসাই কাইসা পুরা বংশন কলঙ্কার ন কিন্তু আরো অবহাই নক চালানি পুরা বংশন কুলাঙ্কার
bongsono dunam khaine makhang songnai rok nogno nong bago borok makhang to nan jaga mayango nong jaite busiro nung khaibo je manjange penkang sakanjak brakai sak chumjak buri boya chala boya haike bor bongso dunam khayo buri danda khayo an basaike bo salkai saphake chongmai juat thangnai nogo phaika ke buri ne risi ti dunia kok sanai obdekitu nogo obdekitu borok ongya borok nobo buji nanai di buri ta sananai chala ta sananai obo sinan thandi sia nungya bade andu noga na chala ti khalo obdekitu sai ongya bile borok ni ekta muni shoni kok samani haiki le sana nang bile no muni shoni kuno kok samani sol nong ni nong muni shoni gyan bokhorogo bumutum di tong nong ni kya pong nong jaiti gusiro obdeki kaisa chong ya nok chala mai ta hin obdeki ona na sia nungya bade beke nogan chala ti khalo ni nok apo khaira mama are makhang sim sim nungga bisarai ning tabo gang bai no nang emon dikhe mosot uchi uli jane mosot no nang khaning mosel tikisi mosel ne kuno se khaya no na pura hijara pura ki sala mai na ta kuno kam sam to kore nini ta ko emne lockdown trend bondo obon bagai borong family habe to sanani na khapni no nini obon binika kuno kam kore bodo trend bondo trend khuluka hinki no trend na habdi yafa khorobdi borong no rang birka bidi bas nini kam obono nung borong family habe to sananga bli charai nung to charok boya birok boya hijara bat pari alap khaina nangya nung siga borong no khadi kintu ang baya nung no ang emon diki no nang nai mansi dujak nung domki pungrogo hindi je pungrogo hindi mini area no ang taktongo nung CHALA khayo didi hijara kai nung nai tubi kariya no nung 5,000 rang no na hini ano nai tuiro mane borong 5,000 inam ro nai hini nung rojak sajak bole 5,000 ni 4 gun nang ro nai nung ano nai tui kari nai gano nana aram jatang chala di tui khal ya nung baiki si ang ani basai be ang ta ointong ya nung baiki si nung aki sana nang sui ni sai siti gian kere bile nung borong ni kok no sakang borong family no ni kok tang lai ya bok basai bukri nung oro ta dorkar nung oro habi nung opteki sana ni ma kham karang nung ma khang ti bisi nung gagdi tabo non to mungdang rok se khoi mangkhana nama boto tak biswa jong ma haiki ointong go uchalawe baisa oboni si 10,000 la ngi tang jana ar rok bokon nung haiki ong matha kharap sarai chala boya buri boya gi labla chia ma khangkara birong ni risum tiyana birong ni dress kan tiyana birong ni makeup khai tiyana hijara pat pari ala phani ni porok boibo ma khangchi misi nungjak ni nung tagang bai nung ar ta ki apol khairo nai ro nung hai suini ang dorkar bu nangya video salamai apol khairo nung ani nung ba sugjara an makhang songnai sok nok chalang ni bata bipyang mele sok obuto boto khali CHALA simisi nam mani boto CHALA ni kuno ongo koribo uru thantike an buri le arai khangki arai ur thai ongo ur thai ke ongo obumang sanani আর তো কোনো কক মাইয়া নং নিজেনি বুড়ি হিংকে আর কোনো ককসে সানানি করে নং একি নং নিজেনি বুড়ি হিংকে হাসাকানি আর কোনো ককসে সানান করে বাসাই বুকই হিংকে বড় বাসাই বুকই হিনি সাকাই বড় কক সানা কোনো অধিকারসে করে ওর ইনকে নং অবহাই জায়গা আছে নং আনো সালকাই সাফাকে নং অবিশ্বাসকে খাইও ইনকে নং বাই আং বাইকে দং জানাই বাসাই নং আনি গামবো আনি জায়াবো আনি কে নং আনো বাইসে বল বুজি নান্দি নাইকা সোনান্দি নাইকা সানান্দি নাইকা যদি সে আং আকল জায়া খাই দংখাই নং আনো ঠান্ডা বাবে কে সিংদি নং তা হেনে একে অং বা সাংজা বুতি অংজা নুখুং মাইরাং অংজা একে নং আনো আসক রাই বাইসে বল নং সোমান্দি দংখা সালকাই সাফাইকে নং জং নুই ফাইতিয় ন নগো ফাইতেকে হুইজাই নাইতিয় ন দুয়ার কতন নগ বেড়া কতন নগলা তালতা নগ বাসকাং হুইজাক যা ইজাং থাকাইবো হুইজাই নাইজাক ইজাং থাকাইবো হুইজাই নাইজাক অবকন মুনি সনি তংমংদি সমনিনি নং তাগাং নগন নাখলে খাতিবাইबो नों आं CHALA खालाय सागो दरकार दिन नां आं CHALA खालानि नों हाय मुनि शट बाय मालाय आं आरो CHALA लाना कुनो आं पाखा आनि कानाया र नन हामजाय लामासि नों बाय आं सुइनि साय सते अदम के खायजा कानाबले ताबो जनमनि मुक्तिरुरु कुंतिरुरु सालका सापं शान्ति हिनि खायमान दिन करि नों आनो नगद तंहाय गे जनमनि रिसिका जाखानि परंजा आरो रिसिका ना पुं परग एकता या फांबु जलाय नांगौ
na ang waisa pung kok salai manjak na ang waisa su oino chala bai malai man nungjak ba nungya pung oino borok nungjak paran borok nungjak ba ang waisa thulai manjak hingke sibili nung ano di siti labong nani nung ta hingke huda borok no saka ani burile arai ur chala teleng thuyo ur thai malayo ubai kok sago optiki saman bai ongya obo nung ano makhang soka mane nini si sokjago obo sana thangka ala ojila go bumungsi manai kori ni parago phonani bukhoi hini chi hinjago phonan bukhoi si obo ahin chi sajago ni bungsi sakang khurjago er pore se ano borok siniyo hingke nung ojaga se nung ang nukhino se nung bisas khaya yo hingke nung hai chala bai ang tongkhai tang kore kheta ang hakalai pung thitong obon bagai ang nakolai phega ni nogoni nung ano aro tabo ta nai tukdi tabo ta se di nung ano jodi se nung bai malai langpung aro nung to an to nogo to telangmaya nung khali buthalna hisable nung khali ekmator buthalna hisago buthal di bas asugno nung bai to ang aro kuno kok bo sanam sugiya saibo lab kore nung bai kok sajanai ka mane ai nije totara rasi je thijanai ba bokhorok illai tokje thijanai si nung borok no buji nai hini as porjonto naiya nono sinji borok buji tongjak sina obdekhi tongya bele basai buku inke hasakani thaka basai nobo buku bujidi buku nobo basai bujidi buku ta sanan naika obopor naiya nini ji morji moto nung hinka birok kising birok sati nung kok salaira na seliyo buai busukjara nung ano makhang sokjana sok takbo nung sobe tongla chala tikhalai hini ang kuno tension koroi কিন্তু ang chala tikhalya ang optik kam khaya ang dorkar nangya borogan optike ta hintong ta satong obon bagai ang tini Facebook live phayoi ang onek opoman okha makhang sogjaka ang osojo ang tini Facebook live phay masaga opom anara tabo tanai tudi tabo tasi jang thitung thapong thangtong ani semoto na base kha thikeba thikya anar rang bukoroi puja bukoroi ri bukoroi chum bukoroi ang je hospital ni bai ekloge ang nakole phega anar rang 200 টাকা tongo 200 টাকা pai peja ang thitung dapung darok tong ang kaisani loge bo thanya no kanai sago hini no ang dorkar nangya kaisana ang loge timon thitung thapung thangtong anar tanai tukti kaisa takka mani sar nogone nakol mani sapta kaisa ang thanga ai thidi thika thai thaka oblai singnani sanani nai tukdalai nani hiya chala se tikha ka ko muni sani kuno kok samani solba muni sorok opte khidi kok samborok borok no buji na nai di borok ta sana nai di e pore se borok ni kok sadi basa boro chala boro nok boro khuk boro ke an taka ki khayu nung jodi se nung tong mane gam hingai ang ta chala bujiya de kokoi bujiya de ang sada ka bujiya jat borok de yang bas koi ba chojo khaje no koi ban ma bro jana ya nung salka saphake ano risikai bunani tongnani thalani muktiru pungtiru salka saphake mukti kalai janai optiki di borok nukhum mairang ki poribar ki tongma অসহ্যং ইয়াতে আং বুয়ানি আকল চাই হিংকে আং হিংজাই বুং tongo nungbo siyo কিন্তু ani akol chaya ang khaiman kori hiংke ang borok bai hingjak na seli takbo nung ano chala tikhalo hini dunia joto subung bai sai tongo kono tension kore ang obo ang কিন্তু ang opti samung khaya ang opti kam khaya ang optiki khainani bakhabo mansogya dorkar bunangya je tera man tera khang ar debo tera ya okam na ang har khabo khaya kathang tongkhai ba tongkha kathang thige ba thigya tanai tukti nunga na ang obsimino nono sana nayo nung ta ano sabile deli magung sangbo nung nogo thain sayo hino ang na khonman salobo nung nogo thain sai pung je nai tukha nai tukya man khale buthal ba nai hini saman khana go bor buthal di obang nono mana khaya ang to jate kathang tong na hini bang nogone na khole ang thidung hino na kholo karon khai ang onek batrai bo khaine jak thini kintu ani ya sakbai saklai ang thimiya borok buthal buthal janai se ani nije buthal maya jodi se ang kathang tong khai ba kokoi no ani je phari te ang chubanai nung tak bono gam khai pore rodi phurung di charodi khanodi naidi nung anlai ta sadi ang karon khai bono toi phai miya tani bai tomaya ang anor na nok tong nani jaga tongo na rang tongo na puisa tongo na risum tongo obon bagang bono tui na kholmaya obon nung ano ma brodi
nung bon tak je nin je phari tui nung naigadi private phurungni kam khayoi hostel khuluka angka hostel telai roi di an je phari tui ang khainai nin je phari tui nung khaidi ni live nos tongo hini bin no ta khaina tanai di ang bo an live nos tongo hini basano khaigalaga je nin suktui nung khaidi ang phari tui ang khainai obse non ang sana nayo nung kintu analai tanai tu di nung nai tu manphung nung ano maya nung direct je kuno jaga nung khai buthal janai sinse lama tongo nin nogolai ara nung an telang mana hini bakhata ang emon je khinno no dukhunang suka hasaka ang ar tonga se ja kori nung bai ang je ke kok hinjang mani sajang man ba ang kintu nung bai je khaijang mani hinjang mani ang obon ta ido sana bo phaya sabo sayang nung kintu nung laya no dunia joto makhang sogo ang kintu non sokala ang nung bai je khaijang mani ang sabo saya ani kopala je sijang mani obang ma khaijang nai no oban baigo toinse obang ma khaijago obang no bo dusia ani kopal ni hoitise obo joto kisu ongo ang obo kuno kok sana phaya wa sungno ang non sana musu nung ar tanai to diano nung borong no thang bo borong mala kaisa mala kai ani buru yara ingi nung khangki inchi si tongo ingi nung ar tanan nung an jobar dusi no to nanai khangki mane tama khangki ni ongose obone ansatchi siya ko nung ansat sikaisi borok samano kogno khangki tama na hin oboni se nung ansadu tumi ko as porjonto nung ta onek boyos hoin thaka nung ta khangki ni ongose siya ko nung borok na aidi khangki hin khangki tama na hin phalnai burui obono kaise khangki hino phali janai burui nogo bota uru thangai bo aki sago nung ara sago pura makhang sokporo nai hini nung jonom hino sokporo ti obo ani kuno tension kore yang obo tension bo khai yang obterong no ani khaiman kore khe ang mungsangala takbo ang yaparang khoksa kore na kholo ani dormo thik tongo ang baseyo ang kuno obte kuno kam jaya obte khaya ang kintu ang obo saming time pung samana je pung ang obte khaya borong no bang aspun to beman khaya ko ang bo borong no beman khaya ang kintu chala lai tui khalya obo je bul khaiman khaya ang nono sigala phangsina hamja gailakha hamjaila mane obo ang kuno ninoro tak dam maniya nung as porjonto ana burini kuno dam boroya obon bagai ang osojjong nogone nakhole phaiya obo simino non sana nayo nung an as porjonto na kok khukjane adhikar khaikya na je kuno kam kaisana adhikar khaikya ni nogo bas khali mami songdi nokudi ni di sudi jadi tongdi asungno ar kuno kore jemon ki kamla hayang onogoni kuno adhikar hinisi nino rang kaisa pung man kore kinung obising ba ar thingnang obo kuno tension kore obising bu nung an ar risi kai sal kaisa phake muktiruru pungtiruru nung borong nogo thangkai bazar thangkai bo an burile arai ki hini sai khano ka borong obun khai bo eki saka kinung obo kuno nin chala ni kuno dam di tong nu nijini burui no nijer makhang sogo tamala nung sakang sigadi nungadi erpore se nung kongno sadi sia nungya bade borong kongno sai to lap kori bile buji nanai di ang ta sana nai nung je nini moji moto nung kongno sana musukai saka hina musukai hingka na ang aki kok sakai ba an buri dukhu di nangjang no kostok di nangjang no nung obo wan sokya ji nini samoto nung khayo hino hina musukai hingka sana musukai saka engke angkai bakha dukhu naya bude nijini basai onje ano kya pung pisas khaya engke borong no sobona anga sajana engke optiti ang thigitamo thigum kuno dam kore yani basai engke sakani birongni aro kuno sikore basai ni binika nono masing pasing na siliman mokol phi ne mian joido gusti jotto na siliman mokol phi ne mian nono nung bayang lalai phaibugo nini atani borok ba ano na siliyo ani atani borok ba nono na siliyo obo jingkai ni se hamjak jalai lai phayo ke obisingo bo nung takhaya no suni chai sudi damraya nung sibak phanglai buri khangki obderong khai nung bisas khai dunia kok sayo nung ano ka kok jane adhikar se khaiman kore ge nung bayang bakhe tongman jana ti salkai se phake muktiruru pungtiruru khayai ginung kagai rodi hingge bo nung kagai ro ya ano kagai maro khaiba buthal para jane ko an buthal para an nogon borong buthal jane ko nino bo kuno muni soni kok samandi sor an kai ta kini haplok pe khai asai mandu
borok kok sate kele kia sana nango bujina nango borok no sina nango sia nungya bade kok no sai ongya tago nok happy lal bai nok salang naya nok teki dunia makhang sogoi tongo chala ti khalpung chala ai di ti khalman borok nogo bo sinan dine ke kia pung chala tong to ti basa tong to ai di ti khalma muni soni kuno kok saman sosol nong ne obo borok muni sorop teki kok saya suirong fugrok je borok nong pai sui hiongbo nong sago bokhorok bumutum hini kia pung to tong khana happy lal bai nok salang ni ro bongsono kulangkar khani ro nong dar te bongso tuna mongnai ro ari je supari je nok sadi ang kun tension layok te rong ang khaiman kore ki mungsang gala boronga subjara kiti khainya nang hina nang asu bahaka pela haka lai thini ni thidong ang ob thijanan kun tension kore ya ang ekmatra wanago basaka chan bayang kokoni baisim je tension an tabogar kuno tension kore ya কিন্তু আন লগে কাইসা করে আং সাইজুংনো নগনে নাখলো আন কাইসা লগে বুতিয়া আং কাইসা লগে বুথাইয়া কিউ নগনে নাখলে থান্দি নগনে নাখলে ফাইদি নিবো ফাইয়া আং কাইসা বে তবো সাইয়া কাইসা বে কোনো বো লাইনবো করে আং অতি বেমান কাম খাবো খাইয়া নों আন অতিকে দেলিনো সাগো বরং চিরুক চিরুকি সাগো নগ যত সালাইयो বাং যত সিও যত খানাগো সাদি যেসে সানামুতো সাদি অবদ নগ নতো আং বকো মুথুমাইয়া কোনো ককরই oban baiba to jagi sadago nobai kono tension lai ang ba sugara khaina mu khadi ani facebook friend dog no goi video kya joto share khai ro baji jeman ki bong duijon nungmai jat thai emon problem sikala chuka ano pura ka thangbo tong na ya thina boroya direct mankai buthal ba na hin thai tong bok bagano buthal tong obtang mana khayang jate thitong hinang na kholo nogoni কিন্তু আনি বে আং লাই আং থিনি আবাং গসি আং অনেক বাত্রাই খেনা যা ফারিয়া আং বাহাই খাই কিন্তু বক মানখাই বুথাল পারথং আবাং কাইসানা মানা খাইয়া কিন্তু নগ দিনে অরলাই আং কুসুমচিনি থৈজর মংপুং আং দি নগলাই থানা নার গসি আনা এমন যে কি কষ্ট গসুকা আবাং নন আং কষ্ট মানমানবো নং সাই থানা নাগো নাইয়া আনি বাইগো তঞ্জি খাইজাগো অবাইকি বাইগো সারা বড় কোনো অংয়া আং তাক বাসা বড় জালা বড় নগ বড় হুক বড় না রাং তঙ্গ না পূজা তঙ্গ আই খালি ফেনাসি নিচে কারিয়া খুকজা হাই অং জাগা আই কাথাং বয়া কুথি বয়া অপতেকি খাইও আন তাক লাসকে বক থাকা চালা তুই খালো নি সাকাংবো বাইসে তুই খাল যাবো অপতেকি সাগো সাতং অবাং কে নবকবো মুথুমাইয়া আং মানাবো খাইয়া আং খাইমান করেছে আং মুসা বঙ্গালা যেনি কুং সাইতং থং বড় আং কোনো কাইসান দরকার নাंगैया borong sokai bo sung bukuba muthui ba jang bini sanai borok sai tongo sadong ekmatra happy lal no kaisa khana musugo ari bongsono kulangga nung to pura bongsono makhang songnai jat daiti no makhang songnai jat nung to kam dana kuno to koroi tak lockdown khuloka inke tren okadi Guwahati tu Agartala tren okadi thangphai nung yafa tali maredi birka bidi nini hijra dresladi nung aike nakhloi birka koisadi borong family haboi borong laibo habo kok sana nangya charai nung nin bumung ti sakang bo cash ongja nung takai ang nai direct no cash kuno khaya nung ang chal ti khalmani porman ma phunungnai nung jodi sa ang bai man nung jakha hige nung direct ang bai nung jakha mane nung prithibiri tar ka thang basya hini bakaka dinu nonang obo warning phungrogo hini wan sokdi nung domki phungrogo hini wan sokdi nung ang ba kintu chehra nungjangna ka thang tong namu sukai chehra nungjangna nung jodi se thainya mu sukai nung ang ba chehra nungjangbi obosi mino saga nong nokore na ang tongo 4 lakhai nung hijar kai nung anai tikari 5000 ro na hini nung ana sago 5000 ni 4 gun nang no no na